to me and keep me safe in your arms. Strengthen me to face the day, for you I stand. Even if the sadness stay with me and fill me with your joy endlessly. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine. Let me speak your truth. Let me be the bearer of your love. Every day, let me proclaim and testify. In your word, show me your way, for you are light. You alone can bring all wonders in this life. Heal all wounds and take all worries I hide. Even if there's darkness, stay with me. And in your hands I hold faithfully. Lord, fill your grace inside. Grant me what you desire. I raise all my voice, Lord, sing with me. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine. Let me speak your truth. Let me be the bearer of your love. Fill me with your love. Fill me with your truth. Fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine. Let me speak your truth. Let me be the bearer of your love. Let me speak your truth. Let me be the bearer of your love. Every day I sing to you with all my heart. Hear my prayer, I raise them all into your hands. Come to me and keep me safe in your arms. Strengthen me to face the day, for you I stand. Even if the sadness stay with me and fill me with your joy endlessly. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, truth. Let me be the bearer of your love. Every day, let me proclaim and testify. In your word, show me your way, for you are light. You alone can bring all wonders in this life. Heal all wounds and take all worries I hide. Even if there's darkness, stay with me. And in your hands I hold faithfully. Lord, fill your grace inside. Grant me what you desire. I raise all my voice, Lord, sing with me. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine. Let me speak your truth. Let me be the bearer of your love. Fill me with your love. Fill me with your truth. Fill me with your truth. Fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine. Let me speak your truth. Let me be the bearer of your love. Let me speak your truth. Let me be the bearer of your love. Mayap a sisilip pu kekatamu ngan, atyu tana pu king Biyernes ning 13 Domingo ning karaniwan a panahun. Pagmasusyan taya pu ing kapiestan nang Santo Tomas Apostol. Pagmasusyan taya naman pu ing kaduang aldo ning nobena anting parangal kang San Benedicto. Abe-abe tamu pung manalangin kaniting Santa Misa at iabe tala pu ding kekatang makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan nang Leocadia Babadilla, Pip and Beng Galang, Rodel and Jello Cortez king karelang wedding anniversary, Esa Nogoy Cortez, para king kapasalamatan king aldo nang kebaitan nang June Gopez, Mateo David, Arwin Adriano, Archie Garcia, Vivian Cortez, Precious Caladiao, Doktora Blinky Meneses, Justin Talorin, Rebecca Fernandez Dizon, Era Garcia, Regina Nogoy Pangan, Cherry Go, para king personal a kayadwan nang Ted and Joby Monasterio, Vic and Del David, Phil and Janet Castro, para king malagwang kapaldan nang Christian Custodio, Elsa Perez, Ernesto Dizon, Ernesto Godoy Silva, at ding anggang kakaluguran a kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie, Enrico Magtoto, Mario Ponce, Benjamin Leongson, Felicimo, Lucila, and Lawrence Buan, Eligio and Paulo Lagman, Romeo Flores, Martin Angeles, Martiano Dabu, Rizalina Banzon, Ricardo and Lucia Pasion, Monina Gonzalez, Louis Buan, Sister Rebecca Maglalang OSB, Florentino and Leonor Pare, Democrito Aison, Marco Ian Pachag, Clarita Mameng Valdivioso, Maria Teresa Morales, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu at makiabe magkanta king dalit a pamuklat. O pusung mal, o pusung pusung nuan, kekeng panaligan, gawan me pu ing pusu kung anti ing pusu mu, pusu nang Jesus, pusung mapaglunus, tingiran mu sana ing kekeng yaus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Kapiesta na pu ning apostol Santo Tomas. Ing kekatamung apostol a dinalan keng pamagduda, keng kayalan kapaniwalan, king pamanyubli nang mebie Kristo. Dapot king katataulian, ngakayarap ne i Kristo. Kaya ya menibatan ing kekatamung yapse, Ginu ko at Dios ko. Iti ing kekatang kasalpantayanan. Ning kaya dadalan ka pagsubukan keng pamagduda, potang atin tang masakit a kabilian, potang atin tang kagutgutan, e ta balu ing parasan. Dadalan tang pamagduda king balang metung, king kekatamung relasyun, king kekatamung kapasidad. At karing panaun mikulang tamu king kasalpantayanan kalupa nang Tomas, mangyad tang kapatawaran king Dios, at ing Ginu mismu sana tarian na katamu king mas matibe at malalam a kasalpantayanan. King kekatamung kasalanan, ngatangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santang Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu pu. Ganakan tala pu ring kekatamung panalangin, o ding kekatang kapigaganakan, o ding kekatamung kapagsubukan, karing panaun mangaina ta king kasalpantayanan, pasiknangan na kata sana ning Dios king kekatamung Santa Misa. O Ginu ming mayupaya, kabang pagaralan mi ya i Tomas a apostol, bustan mung parati ming atakman ing saup ding keyang kapanalangin. Mikabie sanang alang angga kapamilatan ning kapainawan a maniwala kang Jesus kekang Anak, a tinggap na bilang Tomas bilang Ginu, a mabibie at magari kambe mu ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Liturhiya ning Amanu. Pamasang ibat king sulat nang San Pablo kareng tau Efeso. Kapatad, e na kayu dayuhan a taung ibat king aliwang balen. Nune, kabalen da kayu deng pinili ning Dios at kabilang kayu king pamilya na. Mitalakad kayu naman babo ring pundasyun ding apostol at ding propeta. Ing batung pamuntuk, ya pin i Kristo Jesus mismu. At king kapamilatan na, miyugne-yugne ing balang dake ning edipisyo at meging templu yang banal. Uli na mu rin ning kekayung pangayagum kaya, ikayu man kambe da ring aliwa, meging metung kayung tuknangan ning Dios king kapamilatan na ning Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Gumala ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Gumala ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa. Purian ye ikayung sablang tau keti king yatu. Gumala ku king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Uling maragul ing lugud na kekatamu ngan, at ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Gumala ku king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Itamu ngan pu, maniwala na ka, Tomas, uling ikit mu ko. Mapalad la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Tomas a mayaus Kambal, ing metung karing 12, alayu inyang dinatang i Jesus. Sinabi da ring aliwang alagad keya, "Ikit mi ing Ginu." Nganang mekibat Tomas, "Agyang e ku la akit ding bakas ning paku karing gamat na at itagkil ding tarili ku king bakas ning paku at gamat ku king katilindikingan na, e ku maniwala." Pangalabas ning walung aldo, makatipun lang pasibayu ding alagad king bale, kayabe de i Tomas. Pakakabat la ring pasbul, dapot linub i Jesus at tinalakad ya king busal da. "Ing kapayapan manatili kekayu," nganang Jesus. At saka na sinabi kang Tomas, "Lawan mu la ring gamat ku at itagkil me keni ing tadiri mu. Dala me keni ing gamat mu at yaplus me king katalindikingan ku. E na ka magalinlangan, maniwala na ka." Mekibat ya i Tomas, "Ginu ku at Dios ku." Nganang Jesus keya, "Maniwala na ka, uling ikit mu ko? Mapalad la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Magumpisa king pamagduda at miras king pamaniwala. From doubt to believing. From doubting to believing. Iti ing istorya nang Tomas. Minuna magduda ya, magduda ya, anggang ketang miras ya keng pamaniwala. Ita ngan alus daralan ta keng makanyan. Ating panaun pagdudan tamu ing kabilian tamu, pagdudan tamu nung ating mas mayap a daratang. E sana mayari karin, sana kalupa ning kwentu nang Tomas, miras tamu king pamanalig at pamaniwala. Ating aduang klasing pamagduda. There are two kinds of doubts. Itang metung a pamagklasing duda, e man pu marok, itang ausan dang philosophical doubt. You ask the question why, that leads you to better answer. It is more intellectual. It is a doubt that is academic because you seek for the right answer or a better answer. Or maybe you are looking for a solution to a problem. And when they offer a solution, you doubt because there should be a better solution. Ala pung matsura kanita. it's more of a intellectual doubt. Nyari mu, atin kang estudyante, atin yang sagut. E ku maniwala keng sagut mu, am. Bote, ustu yan. Subukan meng pasibayu, gawan meng pasibayu. That doubt is not, ala namang tsura kanita. Kasi pantunan ye ing sagut e. Pantunan ye ing solusyon. Nyari mu, atin kang inung panula, e ka pa mipapaldan. Nung magduda ku, kagalang aliwa pa ini. Atin pang mas masanting a panulo. Atin, o, pati pamituran ita sakit ku talagang kekatamung uluan. That doubt is not wrong. Kailangan tamu ing pamagduda ban tamung akit ing sagut. Anya e tamu mimua, pota ning kaya ating magdudang bagya, pota mantun la sagut, o mantun lang mas masanting a paralan. Ing mas masakit a duda ya pin ing kadua, a doubt that is called distrust. Potang magduda ku keka. E pu parehu ita, intellectual doubt, ampo itang ausan dang distrustful doubt. That is from unbelief, a negative view of the person or persons, or untruthfulness, or unworthy of your trust and confidence. O ining pamagduda nang Tomas, it is not an intellectual question, but it is a doubt not only to Jesus. Keng lawe ku pin deng pagduda nang Tomas, aliwa man i Kristu. Pagduda na rin ing mamalita na ikit de i Kristu. There must be a relationship that is wounded, a relationship between Thomas and the other disciples that is untrusting or unbelieving. There is no confidence and there is no truthfulness in their relationship. Nyan tang e ku maniwala ngana, e man sabian, e ku maniwala kang Kristu. Buri sabian, ika mung mamalita, e ku maniwala keka. E ku maniwala keng sasabian mu. Pero, e ta balu, maybe the doubt is not about his doubting Christ, but doubt among relationship. Pero balu tamu ining kaduang klaseng pamagduda, usually, it is gloomy. It is disturbing. Potang magduda ka, e ka mipatudtud. Kunyari mu, magduda ku, pota ating lungub siping bale, pota panakawan da ka. You doubt your own security. E ka mipakali. You are never peaceful if you are doubtful. It leads to paranoia. Balu yu pu ing paranoia, itang paranoid. Keng Kapampangan, praning. Praning. Itang manabu ya mu ing lundag ya ing pusa keng kekayung kisame, o keng kekayung bubungan. E na ka mipatudtud. Atin yatang manako. Because there's so much doubt. You do not trust your community, your own safety. It also leads to isolation, detached separation from others. Nyan ta sinabi nang Tomas, e ku maniwala anggang e ke kebit ing kanakung daliri kareng busbus ning kayang gamat at kayang sugat. At e ku maniwala anggang e ke abit ing kanakung gamat king katalindiki, ngana. Itang e na pamaniwalang Tomas, it led to his own isolation from the other disciples who saw Christ. Potang mapagduda ka, kakawani mu ing sarili mu kareng maniwala. Potang mapagduda ka, keraklan, malalakwan ka. You are separated and detached in isolation. And also leads to a lot of desolation. Ita pung makasira at a waste leading to waste and destruction. Potang parating duda ing bie mu, ika mismu masisira ing bie mu. Uling e pwedeng malalumpakan ing bie tamu keng pamagduda. E pwedeng sumulung ing bie mu nung purus kang magduda. E ka pwedeng magnegosyu nung pagdudan mu agyu mung manakitan. E ka pwedeng mag-aral nung pagdudan mu nung agyu mung mag-aral. E ko sumulung miasawa nung mipagduda ko keng balang metung. E sumulung ing kekatang parokya nung pagdudan mu reng kapara mung sisimba, ne da agyu at e la agyu gawan ing gagawan tamu. Kailangan tang maniwala king balang metung. E itang itamu mu ing mikiagyu, itamu mu ing makagawa. Ing pamaniwala, e mu keng Dios, pamaniwala king balang metung. Palage ku i Tomas, e ne man megduda keng Dios, megduda ya kareng kapara nang disipulus. Aku, paniwalan ku, ing pamaniwala, to believe is to be hopeful. Kasanting ning salitang ita, hopeful. Potang maniwala ka, atin kang pag-asa. Ing masanting a Kapampangan keng pag-asa, kapanayan. Atin kang panayan. You have reason to wake up in the morning and you are excited. Atin pang daratang migit pa kanyan. The best is yet to come. There's something that is you're waiting, something coming and exciting. You are looking forward. A believer is willing to risk and even be vulnerable, to be hurt and even fail. Neng kai potang maniwala ka, pwedeng lokuan da ka. Pwedeng maniwala ka, pero manasakit ka. Uling meniwala ka, uling megtiwala ka. There's no other way, my dear friends. Talagang makanyan potang maniwala ka. Pwede kang manasakit, potang megtiwala ka king metung a tau, pwede na ka lokuan, potang megtiwala ka, pwede ka naman milako pag-asa keng tau a ita. Iti ing bunga ning pamaniwala, ing pag-asa. I Santo Tomas, kanitang akairap na i Kristo, ibat keng pamagduda, miras ya keng malalam a panamaniwala. Itang sasabian tamu, "My Lord and my God, Ginu ko at Dios ko." Iting kekatamung kasalpantayanan papasyag tamu, ibat ya kang Tomas. Metung yang taung migduda, pero ngening kayang kasalpantayanan, yang kekatang papasyag. Ita ngan dadalan ta keng pamagduda, keng sarili tamu, keng kaparatang tau, kareng kayabe tamu, keng pisamban, keng organisasyun, keng parokya, o kareng siping yung bale at pamilya. Dapot e sana mayari karin. Malungkut ing bie magduda. E masaya nung panati ka magduda. E tamu sumulung potang parati ta magduda. And when we believe, even in our own humanity or capacity, then maniwala ku pu, the sun will rise again. Talagang sumulung pa, sumulung pa ating pampag-asa. Neng kai pu, atin kung kilalang kakaluguran, neng kai potang masakit ing bie, milalako la pag-asa. Pwedeng milako la obra, lalu na ngeni. O mikalako la kapanintunan. O ing asawa na atsu ya abroad, minuli ne, magumsa lang pasibayu keng isa. O pota atin kung masakit. O kaya magduda tang lulwal, tatakut ta ngan, ita ngan. Pero balu tamu, kaybat na nini, ita ngan, kaya dadalanan tang makapagdudang kalagayan, balu tamu bukas atin pang daratang. Atin pang mas mayap, o iti ing kekatang kapaniwalan, king Dios ning mayap a kinabukasan, ing Dios a kayabe tamu. Ngana pin Santo Tomas Aquinas, e ne maniwala naman, Santo Tomas Aquinas. Ngana pu, "To those who believe, explanation is not needed. For those who doubt, no explanation will suffice." Potang maniwala na ka, e na kailangan ning eksplanasyun. Pero potang magduda ka, agyang nanung eksplanasyun, e mikagyu. Anya sana king kekatang misang iti, panalangin tamung sikan ing kekatang kapanaligan king sarili tamu at kapara tamu. King kapara tamu, agyang neng kai magkamali la o atin la pang kakulangan. Because there is no other way. Agyang ing Ginu makanyan ya naman kekatamu. Nung maniwala ta keng Apung Ginu, buri ku pu sabian kekayu, maniwala ya naman keka, maniwala ya naman kekatamu ing Ginu. Agyang neng kai tamang karapat-dapat at neng kai magkulang tamu. If we believe in God, I would like to profess that relationship is mutual. Our God believes in you, in me, and in us. Agyang neng kai manasakit ya naman, He's vulnerable. Neng kai uling magkamali tamu, keng tiwala na kekatamu. Neng kai akit tamu naman, ing Ginu magdusa ya keng kasalanan tamu. Pero He will never give up. Atin pung metung a musical, nyatang 1997. It is about a young girl who is an orphan. Kaybat in-adopt de pu ring metung a makwaltang pamilya. Ing title na pu, Annie. Nya? Ane pu kasanting ing musical a ita. At ane pu kakaluluan ining anak. Misan pin, linwal la rening anak keng orphanage. Memasyal la keng downtown. Anak kasanting, ikit deng syudad. Linwal la keng orphanage. Oneng i Annie, melakwan ya keng orphanage, e linwal. Kaybat ngana, nga detang kayabe na, "Oh, you did not go out with us to see the big city. You missed it so much," ngana. Kaybat pekibat na, "How can I miss things that I never see?" Makananu kung a-miss sana, e ku na manikit. And pantunan mu mu kasi talaga naman itang dati mung balu. Balamu, sasabian na uling kalulu ku, e ku naman pantunan yan, uling e ku pa naman ikit. Pero atin ya pung metung a kanta, i Yani. Balamu, maging bunga ne ning kapaniwalan. Maging bunga ne ning pag-asa. Itang pamaniwala tamu keng bukas. Atin pang daratang. Agyang potang madalumdum ing akakit tamu. Talanga ka ngana. Tumiman ka ngana. Uling daratang ing bukas, ing aldo, sunlag yang pasibayu. Balu ye pu itang kanta, "The sun will come out tomorrow. Bet your bottom dollar that tomorrow there'll be sun. Just thinking about tomorrow clears away the cobwebs and the sorrows, till there's none. When stuck with a day that's gray and lonely, just stick out your chin and grin and say, 'Oh, the sun will come out tomorrow.' So you got to hang on till tomorrow. Come what may, tomorrow, tomorrow, I love you, tomorrow, you're always a day away." Talakad tamu pu. I have the book. Libro, libro. Idaun tala pu ring kekatang panalangin at intensyon. Ganakan tala pu deng kaluguran tamung neng kai mawawala sikanan lub, pag-asa, manimuna ing karelang pamagduda king kabilan da at kinabukasan, at king balang panalangin nga ta pu, Ginu, pagkaluban mu keng sapat a kasalpantayanan keka. Itangan pu. Ginu, pagkaluban mu keng sapat a kasalpantayanan keka. Para karing sablang Kristiano, a king lagyu mu ing karelang kasalpantayanan, maging sapat sana ing karelang dimut a kapaniwalan, at maging matapang lang talapatutu kalupa nang Santo Tomas, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng sapat kasalpantayanan keka. Para king binang a maragul a bilang ning tau karing India, tanggapan da sana ing kasalpantayanan Kristiano a agpang king tradisyon dela na karela ning apostol Santo Tomas, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pagkaluban mu sanang sapat kasalpantayanan keka. Para karing ating pamangailangan ning karelang kasalpantayanan, magsaya la sana king sasabian ning Ginu, "Mapalad la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit," ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng sapat kasalpantayanan keka. Para kekatang ngan, ding sabla nang miyembru ning kekatang parokya, taimtim la sanang magsaya, potang king misa, king karelang pusu papasyag da, "Ginu ko at Dios ko," ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng sapat kasalpantayanan keka. Panalangin kapamilatan nang San Benedicto, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng sapat kasalpantayanan keka. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. Para king kapasalamatan nang Leocadia Babadilla, Pip and Beng Galang, Rodel and Jelu Cortez, wedding anniversary, Eisa Nogoy Cortez. Para king kapasalamatan king aldo nang kebaitan Jun Gopez, Mateo David, Arwin Adriano, Archie Garcia, Vivian Cortez, Precious Caladiao, Doktora Blinky Escoto Meneses, Justine Tallorin, Rebecca Fernandez Dizon, Eira Garcia, Regina Nogoy Pangan, at Cherry Co. Para king kayaduanan nang Ted at Jovi Monasterio, Vic at Ted and Jovi Monasterio, Vic and Del David, Phil and Janet Castro and family. Para king kapaldanan da ring kapatad tamu, Christian Custodio, Elsa Perez, Ernesto Dizon, at Ernesto Silva. Para king alang anggang kapaynawan ding kaluguran tang meangu a bie, Enrico Magtoto, Mario Ponce, Benjamin Leongson, Felicissimo, Lucia, and Lawrence Buan, Elio at Paulo Lagman, Romeo Flores, Martin Angeles, Matriano Dabu, Rizalina Banson, Ricardo at Lucia Pasion, Monina Gonzales, Louis Buan, Sister Rebecca Maglalang, Florentino at Leonor Pare, Democrito Aison, Marco Ian Patiag, Clarita Mameng Valdebienso, Maria Teresa Morales, Father Eloy Magtot, at karing anggang manalangin kapamilatan ning kekatamung Santo, Santo Tomas Apostol, at king daratang nang kapiestan San Benedicto. Ibpa ming atsu banua, makuyad ke paniwala keka at king kekaming kasalpantayanan king balang metung. Dinan mu keng masanting a salamin ban akit mi lagpas karing lilipas a bage-bage, at iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Liturhiya ning Eukaristia. Balu kang anak mu, atsu ngeni arap mu, tinape at alak, karelang yayampang, bunga ning pagal, isip at lugud, gawan mung matampang ain ning anak mu. Uling balu mi tutu lang malu ka, gawan mung karapat-dapat, tanggapan mu, Ginu. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, daraun mi kekang kasuyuan at ngaming manalangin, kambilan mu ring kalam a pigkalub mu kekami, kabang daraun mi ya iti sakripisyu king kekang kapurian, kaniting kapiestan nang Apostol Tomas. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios ning alang angga at lubus mayupaya. Ika ing alang anggang pastul a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan da ring pastul, inangat mu kami king parating mapaglualu. Gewa mung pastul ning kawan ban makirake king obra ning kekang Anak, at ibat king kabilian da ring king banua, patnubayan da kami pa rin king kekaming bie kasalukuyan. At uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya, kayabe lang alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan, uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud a susuyu king kekang kasalpantayanan, kekaming parokya, lalu na keti king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan at pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose keyang esposo, ding apostol, Santo Tomas, at ding anggang santo tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum nang Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu, e mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Masanting a aus tamu kang Tomas, aliwa itang Thomas the Doubter, the Doubting Thomas. Dapat aus tamu kang Tomas, i Tomas a maniwala. Kasi e ne man meyaring magduda. That's just part of the process. Ing meyari ing bie nang Tomas bilang martir king India, meging yang misyonaryu king apostolado, he converted India and many Asian communities, itang ausan dang Thomasite Christians. At ita, ing kayang katataulian ning bie na, e pamagduda, pamaniwala. Balamu potang atin kang anak, e mipasar board engineering. Pero kaybat ning pilan attempt, meging yang engineer. E man ausan e mipasar, uling kayari yan, mipasar yan, e. Atin ka mung anak a e mipasar board keng doktor. Pero kaybat, mipasar yan doktor. Kayari yan, ausan mu na kaya doktor, aliwa itang panaun na yan, prosesu dela na. Anya itamu sana, kapanaligan, kapaniwalan, magdalang kapayapan. Ing kapayapan ning Ginu, yang manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, ipasyag tamu ing kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kakabanal-banalan a sakramentu. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, ing pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramentu, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Kalam ning banua, kalam na ning Dios, makayapag na king yatu. Karing daranup king lugud, karing daranup king tula, ume tanang makisulu king bie na ning Ginu. O Dios ku, ika ing kakung Dios. Tune ra kang pagdulapan, mabilug kung pangatau kakauya keka, kaladua ku pagnasan da ka. Kalam ning banua, kalam na ning Dios, makayapag na king yatu. Karing daranup king lugud, karing daranup king tula, ume tanang makisulu king bie na ning Ginu. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting pamangailangan mi, ban ipaglualu mu kami laban kaniting coronavirus, na marakal na inangu a bie, at marakal na naman ayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi ing kalam mu para karing sablang tau a miatasan, ban panigaralan ing penibatan niting virus. Gawang masampat a paralan, ban aiwasan ing pamipakalat na niti, ampon makapanintun lunas laban kaniting sakit. Antabayanan mu la ring kaisipan ampong gamat da, ring mitagulaling king pamaningat kareting masakit. King mitmung lugud, kaingatan, ampong gelingan, makanyan mu naman karing sablang manigobra, ban makapanintun masampat a kalingapan ampon lunas kaniting sakit. Manalangin kami para karing sablang misasakitan, pauli na niting virus. Mananu na sanang milunasan la, bang manumbalik ing karelang masalese pamikakatawan. Ipagkalub mu ing kalam mu para king ikakayap da ring sabla, ampong makaibie masampat a saup karing pamangailangan da. Iti aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios manggaman king alang angga. Amen. Amen. Nuan a Maria, kamasmas ding salunan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing sakramentong tinggap mi, katawan at daya nang Kristo, kambe nang Santo Tomas, kilalanan mi sana ing kekaming Ginu at Dios. Apakit mi sana king bie mi ing tune kasalpantayanan keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung familia, ing Ibpa, ing Anak, ing Banal a Espiritu. Amen. Kekatang misa midaun ne. E na ko mibibie keng pamagduda. Mibie-bie tamu keng pamanalaig. Salamat king Dios. Itamu ing keyang balayan, ing kawan a keyang papastulan, pakatipun tamu, pasalamat tamu, kikilala king keyang kayapan.